Daagi Mascasam. Rakakek maaliya kiima dur daddawsih biiro 2 ayfaafih iroh massa kaddahay barabar 32 ayfaafih taamoomi gadsin. Dafakot Maxamed Cabdulqaadir. Rakakek Sayyo liigi bagmuk sidoh caytuh iroh sabab abakay barabar 32 ayfaafih taamoomi gadsin. Dafakot dikinni Maxamed Cabdulqaadir. Cafar Televizhiinik ni katataggeytitta maskadde toobukuy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh siin kadcukuy, abbak sugteenin daaguh Mascasay, daagul silitini Maxamed Adamay, cimbod daagu fanay gaxeyyum. Cafar rakakekay Sayyo federeeshiney 2 ayfaafih iroh massa kadda sabab abakay dubtim magaala Sayyo ke idoolohoy sat cokkolot taddeeray gadsin. Dafakot Cabdulqaadir Cali Diimu kabbin. Cafar rakakey idoolatakay Sayyo federeeshiniy Paagumek sideh caytuh ayroy 2 ayro kinni sababah haakay dubtih magaalah Diinisoluy Sayyo ke labcah idoola ke alaacah sat cakkalo hinnamay kaaduy boddi porogiraamay missosen. Dubtim magaalah Diinisokuy sacalah yanih yan gifta Maxamed Awal Xasan tama qada porogiraamih arxala geytimak abeh yanih yan yaabahay. Bahtih hakkel nelluk maacisimi seetoch federeeshini, seetoch federeeshina saakabtih tan macad maggaaratah gadda kin kacisnah. Ah gin barinnah kulli saakabnam faddintamay. Argiggicime kala sanat hak sanat takkem faddintamay cayda mangohni magaalah addalay. Takkem faddintamay saakuti tallukalliya iroy baadoh caddul essa kaddeen essa kaddu hakkel geytinnim. Tatrosama ummataha, aha, timi digeh na roxu wakah massossah yanihi, sanat hak sanat abnam fannah taamah haysinnam fannah taamat kenni diggahytih. Dubtem magaalah ummata, kullu numiseh diccayam hiddaham faddintah, taama soolo aytam faddintah yaanam. Tonnahay rakakekay Sayyo federeeshiniki sacalah tanih tana gifti Faatuma Maxamed Sharifi dubtih magaalah Diinisol Sayyoy labcah idol ke alaacah missoseenih yanin qada porogiraama wagasiisakay elle tesxeseh tan innalay. Asaakih ayro Paaqme 6 Mecin 2 yanih yan ayro kinni missabiti xabasha afat የበጎነት ጳጉሜ 3 የበጎነት ስለሆነ asaakih ayro akkel tan ni abbobti idoluah tanih yaken illihi Mecin 2 yanih yaanama tittalih yaqmeenimi, tittalih yaacubeenimi, tittalih mecem abaanama kinni missabitihi Cafara woh kah kinnu sugtemi, woh caadah luk sugneemi. Tittalih yaqmeenimi, tittalih yaacubeenimi, linom tittalih dogoomu lino hiyya, tittalih yaqmeenimi, dumak luk sugne caada kinni missabitih. Xiggilakay dubtim magaalah Diinisokuy Sayyo federeeshiniki sacalah tanih tana gifti Xaalima Xasan rakakekay Sayyo federeeshiniy cimbiseh yanih yan mece taamay nanu xiggilakay buraarih yacusbuuseenimik dabbahaanamay magaala Diinisoluy gadisaka idoola ke alaaca xataana coklaanamata bisoh iyyoonuwaanah yaninimi tasxasam. Asaaku naharuk akkenaka naddammatihi asaaku mecem abittuh egla Sayyo federeeshini mecem abittuh Sayyo idoolay Sayyoy sinni hinki edde gaxayenihi magaalak Diinisoku nahar si sacala kaadu eddaanuku abiinih yanin taama keeniki kulsalehi gadda keenih gaxsa hadxenneke kantiba magaala Diiniso magaacalay asaaku akkeli usunu nelammayenihi gaddam ruffane hayte. Magaala Diinisolu ruffane haytehi kulsale gadda kaadu keenih gaxisnahay mecinnala mecem abittu ke inkimmaallo neetoy bulle sittannah kaadu mecem abittu nektummullehi anu kulsale gadda keenih gaxsa hadxe. Sayyo federeeshinik kaaduy taama seltama kaaduh adoytah tanih tan gifti Ceysha Suuna 2 ayro wagasiisakay elle tesxeseh tan innal mecem abaanama sinni numuy lenumulluk tudagah yanimi Cafar ummattalay cusbam hinnay urih kaaduy idoola cokolaanam ke hanaawisaanamata bisoh arxenno yaanam arxukuy annalay caddossam. Mecem abittuh ayro arxuku assa kaddu geytinnahay. Micima baanam Qafara lama qusba macnahay. Away micima baanam Qafara qaada li macnah. Qaada li adceha waqdi away, annah tan qaada baynik waytak gidih. Qunda inonti qunda daylo gabat lukamaatuk. Daleena qunda daylo lukamaatuk, wo daylo micima baanam nanuy keenik barinni, usunuy kaadunik bartaanak gidih, isinni dalay katassahenih, ta arxallinluku, afkee gaba baahaanami programluk maaxisnih. Qadab programay missooseenih yattengeleh tanih tana idoluy keenah beenih seexo kee qadab programay Sayyo Federation idoola arxuku dayyooseh missooseh yanih yal gadda keenih gaxsakay addoysan. Qaada sittalluk haalliyaake, sittalluk dirireeni, sittalluk akmenih yaacbeenimiki, qaalama laati middigeh tan qaadanik inikatto qaada geytinta. Saaku idoolannaha, sa taqakkaluk allay, keninnah kee walalisiy, kada keninnah daggahenno hiyyaana mala, yemeeteenimih naharak, kul sali gadda keenih gaxsah adce. Sayyo tekkekiy ni dayloy, asaaku nee faanah baahenih yaninimi, miceemiy, micima bittolu daginnaanihim sittannah dagakay allinnaanihimi, sittannah kah daganinnih bolgiraamaha, nel yemeeteenimih, gadda keenih gaxsah adce. Rakaakayak qaafiyat biiroy labbatah faafi hayro waagsiisakay rakaakayak Sayyo kaayyintinoh qagiidah biiroh gubat raqtah tan gabah dagoytitihey badhaabarseleh tanih tan qokalittitay yaben. Dafakot Faatuma Macar kabbeno. Rakaakayak qaafiyat biiroy baagumek siduh xeelayrolo labbat ay faafayah muggaaciseenihinin sabababakay gaba dagoytitihinih maraha yabeenihinin qokoluy rakaakayak Sayyo kaayyintinoh qagiidah biiroluy tabsen. Rakaakayak qaafiyat biirokuy xiggilta saqalah tan gifti Xayyiba Maxammad inteemih asaake hayroy labbat ay faafayal muggaaciseenihinin ayro kinnukuy Sayyo kee ayyuntinoh qagiidah gubat raqtah tan gaba dagoytitihinih yammarahay badhaabarsale qokolitte abeenihininimi qaddosse. Asaaku micima bitto hayro waagsiisiyaha, Sayyo kee ayyuntinoh biirohu, keen gubat raqta Maqedooniya deccita micima bitto qarihi digaaf abneh. Digaaf abnemi wallahay anna nadaafatta kee urri boorsa, baritto boorsaasi, kee firooshtiin kinki duya dunnaamal keenih abneh, wallahay insha Allah kaaduku biso faanahay raqtam kaaduk abenno yalli yek. Rakaakayak Sayyo kee ayyuntinoh qagiidah biirok saqalah tan gifti Ceesha Yaasiin illa qaddosseh taninnalay rakaakayak qaafiyat biiroy labbat ayro waagsiisakay badhaabarsale qokolneh abeenimih gadda keenih gaxsayaanamay inte. Asaake hayro labbat ay faafak waagsiisaka, qaafiyat biiro kellinoh nanu Maqedooniya fanteenala axatoota neh abteenimih kul sale gadda siinih gaxisnah. Qagitaka asaaku nane baaheenihintiyaka baraabarsale iwwaytit neh baahteenimi sabbataha kul sale gadda siinih gaxisnah. Fariyo akay sitta qokolak gedaanamay taniimi baaheenihintiyaka Maqedooniya maraha xenno wo mara kaaduna saytunaani xaagiday, faddintah tan kaaduna sokkoray bunay tootuma minki waqtah yan mara kaaduna axeloonu. Rakaakayak maaliya kee maddur daddoosih biiroy labbat ay faafih hayroh massakaddahay badhaabarseleh tanih tan labbat ay faafih taamoomi gadsen. Dafakot Maxammad Cabdu kabbeno. Rakaakayak maaliya kee maddur daddoosih biiroh koobaahisoloy baagumek siduh haytoh ayroy labbat ayrol muggaaciseenihinin hiyya waagsiisakay labbat ay faafih taama Samara magaalalay gadsen. Rakaakayak maaliya kee maddur daddoosih biiroh koobaahisol badhaabarsale micima bittoh eglaali kee Samara loogi magaalah dhiinisoh miraaxeenoy ayyunte dhaadhi edde angalukoy Samara magaalal saytun gaadu gadiseenik lakalay agat kee agattina handagal xoodhu daabisaanamih taamay gadsen. Tama arxal geytimihiniyan rakaakayak faayele miraaxeenoy miraaḥinu ke Samralogi magaalah Diinissoh miraaḥinelles ḥissih yaninnalay labbat taamoomih muhimmi axaykoy umma noddoroy labbat taamoomih diggosa kay badsalukoy gabadagoytit coklaanamalay muhimmi yaxenin faddimtaami farmoy tatrusan. Akil abak ma ḥisneh nanimi labbat ayfaafayay tohol muggacint ayroy mangoh tanihtan biiroora mareddeeni cundaanetay kaadu isi faydiku gottayyehi, garani cundaaneta ke carramis cundaaneta eddenenne hanokoy wonna hinnay kaadu, micima bitteh taamooma battah tanihtan kaadu faynansi biironnah taamittah tanihtan NGO mareddaanukoy mangoko wotaaba abak ma ḥisneh. Itoobiya ḥaddolu micima bittoh ayro muggaacisen ayro kinnimi sabbataha, ni magaalah ḥaddol kaadu Rakaakay ḥaddol magaalah Diinisso ḥaddol ingellenihi, away nadaafat tattaama ak cimmisnehi, lakata cawli maxoot akkeleh, woysa cundaaneti kaadu fooḥa fanah ella bah yaninnala, sinam elle xataanam faddimtaannal kaadu cundaaneta walalsaanamitaam akkelehi, wokkalah kaadu laka tudagoytiti tiddigille carwa haddat yanihiyah kaadu laka carwas cussugenimih taamatawaka, Samaral tasaaku cimmisennuka kiyan cari siduḥan cimmisnehneni, fooḥa fanah kaadu laka abak gedennuh yanamay. Tamahak lakalay gerseenih yanin walal gudgudoloy labbat ayfaaf maxa kinni mugittaamalay Rakaakayak maaliya ke maddur daddoosih biiro ke micima bittoh eglali labbat taamoomil taamitak geytintah tanihiyya labbat ayfaaf wagsiisak baarlihan badda casoy dhayyosen. Rakaakayak maaliya ke maddur daddoosih biirokoy ḥiggilah saclahniyan Gifta Darasa Maxammad Ilyas ḥissih yaninnalay baagumek siduḥ aytoh ayroy labbat ayfaafeh ayrol muggaaciseneh yaninihiyyay Rakaakayak maaliya ke maddur daddoosih biiroh kooba ḥissoloy micima bittoh eglali lli ḥattimakay sittallok labbat ayfaafayakah macarrowah yaninnahay afkanitte axaykoy taamitak imitenih yanin masḥassokoy fooḥa fanahay labbat taamoomi diggooselunuh yaninimi caddoysa. Rakaakayaka maaliyah biiro kooba ḥissolu civic organization ke civic eglali luggaḥanihi asaaku barsaliniyan programa masusunin Rakaakaya ḥaddoloy inki tanihtan Rakaakaya daltaamittah tanihtan dooratak kisinimisoy naani kooba ḥissoy. Wokkalah kaaduku aka kusukinnaha eglali micima bittoh taamooma abtak gidihi Rakaakaya ḥaddol mamaddaga beyyah aytihi taamal geytintan eglali ke kalah kaaduku Samaralogiyah dintolluk sittalluggaḥka asaaku abak tuninan barnaamijaka tuulaninnala inki tanihtan gitala micihtan nazaafatta abak ma ḥisneh, cundanul raacikal saynul raacikal iddangalu kabnehi took ractah tanimil kaaduku fooḥa fanaha labbat ayfaafa bartaanam faddimtaamay. Labbat ayfaafa fadhi caalamala ummatta isi baado ḥaddala abtantook hinnehi kalah tan baadoku Amerika kinnamay Awropaka ugutteenaha baado ḥaddala tu fadhi kala tu ayfaafa xeekala isinni ayfaafi xeenimi xaagidi caalam tatrihiniyan caalamala kaddam ḥadduka yaxiniyan taamay. Away baagumek siduḥ aytoh ayro wagsiisak abana programay laakin biiro ḥaddolu abanihan ikiraaro tani wo ikiraaro kaaduku yamaatihin alsa ḥaddala barteenit cokolaanamay elle bartaani matarkin dayusaanamay wokkalah kaaduku dudda sini tani idoolay amurrac sini ya kaaduku carwa cusbuseni bixisaanimi xaagidi fooḥa fan inshaallaha waqtik waqti aysiisu beyon taama kinnimi sabbiti asaaku Allah usutinala micin gurra lama ḥisnehi. Tamahak lakalay labbat ayro wagsiisakay cabala yaxenimih taama gerseneh lakalay Samaral geytintah tanihtan Meqdooniya fantiinalay geytintah tanihtan gabadagoytitit gufne yaben. Tamaaraḥalay Meqdooniya ḥatottah diggowtuhoy kulli taama beynet ḥaddoloy casbik 2 persenti argacokoy Meqdooniya cokololekah hassah taninnah beenih yaninim Rakaakayak cadli biirok naharsi saclah tanihtan Gifti Faatuma Maxammad ay tasḥassem. Ku labbat ayroy Phaaqmek 3 aytoh ayroy cadli biiro ḥaddolu baraabar salehtana gabadagoytitihi baraabar sale taama abak temetehi away ka ni biiro ḥaddol kaaduhu taama beynitiki 2 persenti kullal sal nargicehna 2 persenti maxa elle ummatta dicinuh hinnama elle ummatta ayfaafaha assuhu 2 persenti biiro kaluk biiro ḥaddol abnam tanihi, ninni damoz ninni mushaahara ḥaddoku wo 2 persenti irgicay away kaadu karmay gaba kalteemi sabbataha baritto fanah culah yan barteenit elle yanihiyan noddur kinnimi sabbataha baritto faddimtah tan manso fadamneki gabadagoytitihi anna ḥato takkem dictah yanamala bool tamaari hinnamay bool barteeniti kahdamnem dafaatiri. Rakaakayak sayyo ke ayyuntiinah xaagidah biiroy baarlihan cokoloy elle abak geytintah tanihtan Tana Meqdooniyah faanteenalay mangoh tanih tan labbat taamomi baarluk abak imeeteenih yinin mascassookoy Meqdooniyah takkoyayta tanih tan cokoletteetay diggoosaakay ayfaf caddoloy miceh andaluy akah geytimah yinin aboonowanah yininim rakaakayak sayyooki ayyuntiinah caagiidak naarsi saclah tanih tan gifti Ceesha Yaasiiney tascassem. Barsaluku asaakuna gelle geytinnama Maqdooniya aracala, Maqdooniya aracal kaaduna, caydidduy tonnal kaaduna, gabada goytitih yaniinih yanin maraddeenin akkel geytimaana, tooh sabbataha, woo maraha, cadli biiro, 2 percent taama beenitik, kadda commitment beyyeheenih irgiceeni, woo 2 percent taama beenitik argiceeno, cadin mango makke waytan bictahammay, labbat nal kaad micemah bittoytih innal wagitino, cadina mango taama taamitak geytimaana. Tooh arxiyo cadina woo taama beenitik yergiceeni hininti akka, baxra tabani alaaca, neh doorayyeenih Samarake looge haddat yaniinih hinin alaaca, ni maktabi caddol angohro akka keenih doorne, abbobti alliyowaana hinin alaaca, keenih doorrahaynehi, tooh ruh kaaduna, cokol keenih abakaseenih yaanama. Rakaakayak sayyo leegey baagumuk sidoh caytoh ayro sabab abakay barabar saleh tanih tan labbat ayfafih taamomi garsen. Addafokotu dikinni Maxamed Cabdu kabbeno. Rakaakayak sayyo leegey baagumuk sidoh caytoh ayroy labbat ayrol muggaciseenih yaniinih ya wagsiisaakay labbat taamomi garsen. Tama aracalay rakaakayak sayyooki ayyuntiinah caagiidah biirok naarsacal gifti Ceesha Yaasiiney sayyo leegih miraaxiinooke barabar saleh awdoodikey tewceh tanih tan sayyo coor daabisaanamih taamay garsen. Tamahak lakalay Samara haddal geytintah tanih tan Meqdooniya haddal geytintah tanih tan gabada goytitihey kadat taddiiray garsakay labbat taamomi garsen. Tama aracal sayyo leegih saclah tanih tan gifti Urtiya Yaysoy le tascesseh taninnalay baagumuk sidoh caytoh ayroyoy labbat ayrol muggaciseenih yaniinih ya wagsiisaakay barabar saleh gurra labbat taamomi abak imeeteenih yanin mascassookoy ta taamomi kaadukoy wahafanahay sayyo leegih caddol labbat taamomi akah diggootah taninnah dacoorite fan oobisakay taamitoloonuh taninime tascassem. Asaaki ayroy, gabbat ayroy, mici taamomi, eddi taamomi ayroy. Coor daabisne, 30, kuuk daga takkeessay mariyemeete, mici taamomi cara daabisayne, yatiimah yanurru kaadunani, daftaray, iskibirtoy, timirtu kah argicewaninnahay, fooxi fanah kaadunani, isi duddeheni kah barteninnahay, inunti baracteyya tacbisowana gidihi, daftar cato keeni habbahayne, iskibirto keeni cuwwahayne, mici gurra asaaku cimbisne, fooxi fanah kaadunani, dacooritu loobakay, fooxi fanah diggeluk taamiten ay saddaga. Baagumuk sidoh caytoh ayroy labbat ayrol muggaciseenih yaniinih ya sayyo leeg barabar saleh gurralay abehenih yan taamomey nabam kul saleh tanih tan taamomi kinnim ascassookoy sayyo leegey Meqdooniya haddal geytintah tanih tan gabada goytit abeenih yanin cokoloy tama gabada goytit nabam ruffehe hinim ascassookoy fooxa fanah tannah tanih tan taamomi diggootan faddintah tanimey rakaakayak sayyooki ayyuntiinah caagiidah biirok naarsacalah tanih tan gifti Ceesha Yaasiiney caddoysem. Sayyo leegi, nih abeeteh tan si'e akkel geytimakka, coor daabisaaneh hinin taamake, caydiddu keniinih hinin nurru kaaduna, dabaatir catoota keenil habak asneh yaanan barsaluku, sayyo leegi Itoopiyal caddol yantacoyih yanafkanakka, aracal haanam sayyo caddol faddintah tan guugusuy tonnal kaadu, polotika, siyaasa caddolu, mango taamomi taamitak geytinna tooh sabbataha, asaaki ayro wagsiisaka, sayyo leeg kaaduna barabar saleh taamomi abakasseh yaanama barsaluku, cooru, kulli awdoodi caddol geytintah tan sayyooke, tonnal kaadu gabada goytitih yaniinih hinin maradubu kinna, caydiddu keniinih hinin nurruhu, dabaatir kaaduna cokol keeni habakasneh. Asaaki ayro labbat ayro wagsiisaka beenih kaha, rakaaki laldubu kinneya, usun kaaduna sayyo leegi dacooriti caddol yaniinim sabbataha, asaakuna usun cimbiseenih hinin taama, afkan kaaduna aw dacooriti kaaduna cuyaka, rakaakiyal cimbiseenih kodillaha, dacooritil kaaduna ni maktabittelino usun kaaduna sayyo leegi yaniinim sabbataha, asaaki ayro dubu taamitak asaaneh hinin taamomi dubu kinneya, baarluku, fooxa fanah coor daabisaanam dubu kinneya, daabiseenih hinin coor kaaduna, hanaawisaanam faddintah. Millet dacara wlissah tanih tan rakaakay miglisi adoytitey millet dacarakay bakarre dacara awdahayyun talluk walalay garsen. Addafokotu Idris Maxamed kabbeno. Qafar Rakaakayih doolatakay majlisi adoytiiti rakaakay malah buđah madqakay maasayyak fereyi ud maasayyaktiyyak ugut abakay malah buđah adoytiiti sanatatay nammadday awlisaanah yanin ummattah adda oobakay ayyuntaddalay daddoosuy miqe Diinissoke ayyuntiinoh caagida wagittamalay ayyunti uksah yanih yan essorooray meedakay wagittah tanih tan dagoorti raddiyakkah taqinnah baanamay tamiddigem. Millet daqaaray awlisakay rakaakay majlisih adoytiinuleh tanih tan injiner Walaq Witikkake gifti Faaxuma Adanay millet daqaarakay bakarri daqaar awdah ayyuntih fooqal geytimakay yabeenih yanin yaabalay ummattay ahaak dumay luksukteh tanih tan daddoske miqe Diinissoh esseroorakay keenihi yaqeenih yanin qallitteeke keenihi aduure wayteh tanih tan daddos esseroorakay qeedalissottaama waktoonuhuy abeenih yanin gufne kinnih tanimi qaddoysen. Esserten essero nummak faddinta esseroy qeltahtan esseroora hayteenimi sinnih kaadu diqitaanama gabat abteenik leet away lee geytaanam kadda ayfaf kinnim sabbatala diqitaanan sinnih abbay sinnik irotanim daraqi inki leedaneetos gooroy sabbatala insha Allah diqqanaamala daqo sinnik nanihiya adhe. Qaafiyatay buqrey baritto muy nanu ninnik agduudnama akkelille aytit sinnik hayni qabenno awda duma elle suktennake awa elle taninna bala waqdi kullinteetik miqeh biqah tani taamah qaddolu isin kaadullaka mahbaraha qundaaney taksi taxataka aduraka kulli qalala buqre rabbay makmooke iraawa inkih yakke yan quudu adori qalala kaadu daabissahaka wonnah tan taamata qultaanama sinnik qammallah neele gammik qammalintama tonnal sinni habenno heyyaanamay. Bakarri daqaara awdaha ayyunti dumay derikkey daanuhuy akkahay gedakay sugeenih yanin leekiy rakaakay doolatay keyyoy foofeh yanim qaddoyseenik lakalay away hudduruy taqabi akkak loonuh yaninimi qaafiyat buray baritto buraake buqre taamoomi kinnih tanimke ta taamoomi keenihi akkah biqsaninnahay esseren. No foofe alxamdulillah. Kullimikoy foofane hayten bakar qabne urri qadaggubannik barta. Ayroytah tooq sarra helle soolanikke urrine kaallewa baritto urri. Asaakuy akiimiki inki. Alxamdulillah no foofe. Dumante sugne nangibdaadinak yalline kalehi. Barak 9 saacatah abne gedo hayrok 10 saacatah matuk. Ullanik ari taffaafok masuginnay tayto bakarak yalline kale. Tawaka taqabika keellahaynaamahay baritto burak daylunik qadaggubal baritta. Baritto burak herkinet kakraateemihi kaadu. Burqe errikeni kaadu niktani namme hak baritto bura nik faddenta bari kaadu daylo dawaatih bura tena taabiya faddenta. Siyadayti arika footton nik yaabiya waagmineki foofe alxamdulillah. Buqre caagidi nik faddima buqrudde buqroonuhu silax faddima. Too silaxaanih yamaatin faddiisintahay. Ayyuntakay ugutteh tanih tan essoroorahay raddi qaqseh yanih yan millet daqaarakay naharsi saqalah yan gifta Qali Noorisa iyyeemihiy dumay sugeh yanih yan leetta qabiki qalli akkah yaqen innahay ayyunti away uksah yanih yan essoroorahay raddi qaqsoonuhuy faddimmatah tanih tan taamoomiy abe loonumuy qaddoysem. Leetta qabi sugehiyya akkah inteninna katehiy daqaar qaddul rakaakay qaddul faddintah tanimi kulli qaddul essiraka a ummattah raddi essiroh raddi qaqsaanama abenno hiyyaanama. Isin baaru biqsaanamih taamat qultaanam faddintahay sin isin gabataamisseeniki doola sin habaamata edde yanihi sin qoklilno hiyyaanama. Tan gayyeh tani tan qaakimwake extension akkammantehi kulli ayro sin adda qulleynihi sin qaafiyat akkah daxirsaana heenaninnih taama akkah takkinna habenno hiyyaanama. Ella qaboluy amuggaqsi yabay abateh tan rakaakay majlisih adoytiit injiner Walaq Witikkake Faaxuma Adana abeenih yanin yaabalay ayyunti essereh yanih yan essero gitak tanih tan essero kinnih tanimke ta esserohuy qalli akkah geytannahay diqqahaanam abe loonumuy isiddigen. Esserten essero nummak faddinta esseroy qeltahtan esseroora hayteenimi lee geytaanam kadda ayfaf kinnim sabbatala diqitaanan sinnih abbay sinnik irotanim daraqi sin qoklenno nanu leeda batte leedane bahtehi inki leedaneetos gooroy sabbatala insha Allah diqqanaamala daqo sinnik nanihiya adhe. Isin esserten tanini qaafiyatay buqrey baritto muy nanu ninnik agduudnama akkelille aytit sinnik hayni qabenno cimmo isinnik akabteeniki yalla kennihi wagiitah yan dagara ileelissahaynihi sissik qallikah qennaha doolat legammik abenno hiyyaanamay. Tawaya miqennal tanta awda duma elle suktennake awa elle taninna bala waqdi kullinteetik miqeh biqah tani taamah qaddolu isin kaadullaka mahbaraha qundaaney taksi taxataka aduraka kulli qalala buqre rabbay makmooke iraawa inkih yakke yan quudu adori qalala kaadu daabissahaka Wonnah tan taamata cultanama siini kaqammallah neele gammi kaqammalentama tonnal siini habenno heyyanamay. Katatak sukten daagami gidit yaadi. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.